İçeri dumanı ver. Para kolay kazanılmıyor. Bir şekilde tekerin dönmesi gerek. Ben sana hesap vermek zorunda değilim. Zorundasın. Neyimsin ki sen benim? İyi ki bulamadılar. Ben aklımı oynatacağım ya. Seni çok seviyor. Hatta benden daha çok. Emniyete gittim. Sen ne yaptın teyze? Ayşem iyileşeceksin. Bir şey olmayacak sana, tamam mı? Yani şimdi tüm bunlar ne anlama geliyor? Ağlama, iyi olacaksın. Seni affettiğim anlamına geliyor. Ama bir şartla. Tamam, kabul. Gülayşe. Allah'ım sen Gülayşe'yi koru. Onu bize bağışla.